Sam 64. Humbitna dia thumna. David la. Pathian aw, ka mangbatna thu ah ka aw za inla, melmate lauhuaina lakah ka hinna humbitin. Thil hoihlou hihte kihougukna lakah hon selin, thil hihkhialte buaina lakah. Amau namsau bangin a lei uh a tat hiam ua, a thu khate ngei uh thalte banga kap dingin a ngim ua. Mi gensiat beite mundaia a kap theihna ding un, laulouin khatvei thuin a kap guih ngal uhi. Thil gilou hih dingin a kithuhilh ua, thang a guk a kam thu bangah a kihou zel ua. Kuan huaite a mu dia a chi uhi. Thulimlouhna a zongkhia ua, hahkat takin i zongta a chi ua. A sunglam ngaihtuahna leh lungtang uh thuktak ahi ngala, himahleh Pathian in thalin amaute a kap dinga, thakhatin liamin a om ding uhi. Huchibangin amau lei ngeiah amau a dou ziakin a kisuiin a om ding ua, amau muten a lu uh a sing ding uhi. Huchiin mi tengtengin a lau ding ua, Pathian nasep a gen ding uhi. A thilhih piltakin a ngaihtuah ding uhi. Mi diktatte Toupa ah a kipak ding uh, lungtang diktat pu tengtengin a suang ding uhi.